Bienvenue dans cette nouvelle aventure qui nous accompagne tout au long de 2025. Cette année, je vous propose de découvrir les 29 archétypes sous la forme d'un conte. Un conte qui se déroule semaine après semaine de manière aléatoire en fonction de l'illustration que je proposerai de la carte tirée. Dans ce 7e épisode, nous arrivons au terme de la ligne de situation actuelle. Avant de partir en quête de nos outils et atouts pour traverser le grand jardin de la connaissance, arrêtons-nous un instant sur cette traversée. C'est le but de ce 3e chemin qui s'est proposé dans le champ des possibles. Après avoir remercié la grosse bête aux yeux émeraudes avec un os à ronger, trouvé dans la forêt que la petite gardait au cas où la disette menace, les deux aventuriers s'éloignent sans regret de l'odeur asphyxiante de la cité des gémissants. Leur cœur s'est allégé, mais au prix d'un épuisement harassant. S'extraire des regrets n'est pas chose facile. Il s'agit de renoncer à la tristesse, au passé, aux complaintes, sortir du costume éculé de victime. Et elle, qui ne se souvient pas même de ce qu'elle a pleuré, doit faire à présent un effort surhumain pour oublier ce dont elle ne se souvient plus. Le chat bleu, qui a mis toutes ses forces dans la précédente traversée, surtout pour retrouver sa forme initiale après être devenu rivière, est le plus éprouvé et ne peut plus mettre une patte devant l'autre. Il gît dans les bras de sa compagne comme une peluche désarticulée, tandis qu'elle garde le cap sur le chemin bariolé que la grosse bête pointait de sa patte. Ses pas sont minuscules et son souffle rapide. Elle rassemble dans son esprit ses dernières aventures pour en garder un souvenir vif et encourageant. Depuis ce premier jour où elle s'est retrouvée au bout d'un monde, seule, aphone, sa mémoire envolée, son véhicule à l'arrêt, elle a traversé déjà bien des paysages qui composent un puzzle dont elle ne devine pas encore l'image, mais dont elle est certaine qu'il se constitue peu à peu, esquissant les lignes d'une existence prochaine, merveilleuse. Son énergie redouble à la pensée de ses amis croisés, cette tribu espiègle et joyeuse qui l'a recueillie et lui a fait découvrir la richesse d'un foyer aimant. Elle se souvient avec reconnaissance des leçons du grand Dada, restée forte dans sa différence, complète dans ses contradictions, curieuse en chaque occasion, confiante en ce qui se présente. Enfin, nourrie de tendresse et d'amitié, accepter de quitter le lieu réconfortant pour aller à la rencontre des chemins qui s'offrent à elle. Au carrefour de ses premières explorations, après avoir visité un paysage intérieur bien agité, elle a vite compris que le chemin du désespoir n'est pas pour elle. Elle observe dans l'horizon le ruban qui s'élève maintenant en circonvolutions colorées et géométriques, comme si l'énergie tentait de donner forme et sens à sa progression. Le lacet génère un flux de puissance vibrant et enveloppe leurs deux silhouettes maintenant arrêtées. Au cœur de ce vortex éclatant, un halo émane de son corps. Tout autour, une lumière d'or soyeuse l'enveloppe. Elle sent dans son dos des petites mains qui caressent ses omoplates, des doigts agiles massent ses vertèbres. Elle-même devient sève, tronc, racines, lianes, feuillages, et la tige se couvre de petites fleurs aux corolles frémissantes jusqu'à envahir le sol sous ses pieds. Elle n'est pas dans un paysage, elle est le paysage. Elle n'est pas au cœur d'une forêt, elle est la forêt.
Toutes ses cellules en éveil dansent la grande réconciliation de son âme, de son corps, de son esprit. Le chat bleu lui-même épouse son corps jusqu'à devenir une partie de sa peau, de sa chair, de sa poitrine. Un seul cœur, un seul souffle. Le monde entier est vibration dans cette danse immobile. Elle est devenue parcelle de l'univers et chaque couleur chante la grande épousaille. Quand elle rouvre les yeux après un temps infini, elle s'éveille à la lueur de milliers de petits scintillements. Des lucioles courent sur une liane qui semble, du bout de sa tige, lui montrer une nouvelle direction.